Ũsyĩtwa Evans Caleb. Ĩĩ, athũkũma vaya kĩvetulonĩ yangu athi, nũndũ nĩsĩ ndilitota vesi. Vaya Mũlolongo kĩvetulonĩ kya Lukman. Lukman yo vaa Ũlũlũ. Ĩĩ, kana nĩmyene, nĩmyene. Nĩnĩsĩ Mũlolongo ve vandũ ũtesĩ, maka nyũmba syĩtina vandũ vau. Nĩnĩsĩ, I know, I know. Wamba ata? Mami twĩsene. Ũndũ mwasya pipeline, ve mwotesĩ makaipila, kavaso waseti sya nini, sya mba. We, yu na Mũngi na Paul Nzioki. Mwĩ tofauti. Same WhatsApp group. All right. Muhia wa Kandara Gazia present. Saimo Mwĩthia, kana nĩ Mwĩthia? Engaliko sya Gatanga Murang'a inalika onakwa, alafu simu mamasi ukesa ungunia ĩndĩ. Kala wetele baba nitakupigia. Kitumbi Junior Bazu agazia atukwete nesa. Kademno Junior, mitambo yũkĩte nesa, asanti sana, vaa Ilovi. Mama Mativo akasya pamoja ũtuinĩ vandũ vetawa Nzangathi. Ruth Mwanza, mambo iko sawa. Samuel Kiema akasya Malike Kaleli wa Malimali, Duncan Mwendi wa Soina Mwasa Nzangu wa Mbitini. Rogers Kitetu, pamoja Mithanga Vyulia, mambo iko sawa. Sana Dennis Kamoto wa Karoteni ya Mbili, tuko pamoja. Michael Chalo wa Mitikitula, present. Paul Kisuki akasya, ona koma sindikia kana wĩ mũtwe, ngamanya nakoma na roadshow mwezi wa thanthatũ. Alafu bado nasubiri hiyo t-shirt namba mwaimie na sivyo kana nĩte safari. Iko sietite ya nao wa PS Kaviro. Wende eitu ma vau Athiani we na Vero. Ndũmwĩke kĩmwe kĩwĩti lakini. Nĩ kyaũ kĩũmwona ti mũtwe ĩndĩ. Ũzue. Paul Kisuki. Ũzue. Nĩ kyaũ kĩũkwonethya? Yaani, o vaa ti mũtwae, lakini tũtaumala nĩ mũtwae. Vava nzeve nĩ single, so ũla ũkũmbene no andavye vaa nĩ very much single. Mainga Ngombe asema maũndũ me sawa sawa. Rasas Mutangile kasya, ĩkalai nesa piũ. Ati twĩkale nesa? Ĩĩ, bwa wakotwile naye. Anyway. Mbona watu wanatuanza by the way on a Monday? Julius Mark, engaliko sya Middle East. Pati Mweshi asya ati, paa mũtitũ nĩ nzĩnĩ vyũ wakyo, yani kĩtindo. Masita Misano aeke ũkona syĩndũ naĩ wa mumaalia ki. Aeke nakonie syĩndũ. He disappointed, eh? Ndine disappoint. Ndũkũlye, kona nakonie syĩndũ naĩ. Uliza tu nijibu. Ah, no, no, no. Ndũkũlye. Ah, no, no. Koni nakonie syĩndũ naĩ. Andũ ma kũya Mua. Yes. Asanteni sana. Vandũ vetawa Kĩtanga. Kĩtanga. Nĩtũkwenda tũmũtambũe na few by the way, tũnandĩke masyĩtwa menyu. Yeah. Vala pe mwana atwĩie athamba kwĩ tene tene. Nĩ kenda atwĩthikĩĩsye. Na ndilikane syĩtwa yake, lakini mama ũsu ndetetawa ata? Nĩwonosie masyĩtwa maingĩ mũno ma mama. Nĩ Kyome. Ndipona wa wĩa mbatendi. Nĩ Kyome. Maana usiende kuchoma we. Nĩ Kimani. Ai, ngai kothi naku kũndũ. Hapana, hapana, hapana. Sana, baadhi ya mwĩthukĩĩsya tũnaendie kwa mbele kwa Kĩtanga, sana wachanganyikiwa. No, ona kwanza mwone unaitwa mwalimu. Kama na mwalimu wa kienyeji kana ka teacher. Aya, wamina kuotezu, saizi waku woka, wachanganyikiwa. Tũyĩkalanganga, broiler yĩngĩ ya vaa Zimmerman. Yoka. Yatwathĩa mpaka ngalĩnĩ. Wachanganyikiwa zaidi. Tũyĩkalanganga, ũngĩ yoka. Weta vyũ. Wale ande kwenda kwanza kutia. Yaani mwĩthukĩĩsye tũnene na sana achanganyikiwa yani. Wala indezi aza kueja. Pela ka kienyeji kama mwalimu, kana ũngĩ kwa na size yake matianĩte na mwaka ũmwe. Woka broiler ĩngĩ Nairobi, wala sana ndezi aile kwikata. Bali mimi siendi na wewe tena.